Tur aña nos ta selebr'é i tur aña ku hopi éksito mes. E aña aki si mi tin ku remarká ku e ambiente ta manera tiki ménos. Mi no sa pakiko, ta mustra ku e interes di aki di parti di gobièrnu no ta asina grandi manera ántes ku ántes bo ta haña ku tabatin aktividatnan promé ta invitá tur e tur e sentronan, e organisashonnan ku ta organisá e aktividat di Dera Gai huntu pa asina propagandá nan aktividat. Awe un par di dia promé ku Dera Gai nada di esei. Pero asina mes nos ta keda positivo di nos di direktiva di Sentro di Bario Playa Pabou dia 24 di yüni un bia mas nos ta selebrá e fiesta di Dera Gai aki na Sentro di Bario Playa Pabou. Riba nos programa nos tin diferente grupo hubenil, esei ta hopi interesante pasobra e hobennan mester sigui ku e tradishon aki di Dera Gai. Tambe nos tin tres grupo di baile, nos tin e grupo di NTG i NLG Dance Foundation, nos tin Gucci Dancers i tambe nos tin Dazzling Dancers. Tambe esei ta e tres gruponan hubenil i pa ocho ora ocho nos tin Showtime, Showtime, Showtime ku Lia Lopez i su grupo kultural di Santa Cruz ku lo duna un show manera tur aña masha bunita mes selebrando afinal na sentro di bario Playa Pabou e fiesta di Dera Gai. I pa un aktividat asina mester di un bon grupo, un bon grupo pa duna ambiente i esei ta nada mas i nada menos ku Rincon Boys. I manera e aktividat aki na sentro di bario Playa Pabou entrada ta kompletamente gratis. Esaki ta un motibu mas ku bo por keda kas. Bin akinan na sentro di bario Playa Pabou i bin selebrá e fiesta di Deragai akinan na nos sentro. Bario Kushina? Bario Kushina naturalmente lo ta bon sufri.